Si estás apretando los dientes y solo te dieron una placa, tenemos que hablar. Este tipo de placas no quitan el bruxismo, solo protegen los dientes mientras tú aprietas. Pero el músculo sigue estando apretado, sigue habiendo dolor porque está inflamado. Cuando el problema es muscular necesitamos tratar el músculo, de nada nos sirven estas placas. La toxina botulínica ayuda a disminuir la fuerza de los músculos maceteros y temporales. De esta forma se reduce el dolor, la tensión y el desgaste. No es moda, no es solo estética, es función. El bruxismo moderado y severo no se va a controlar poniéndole plástico a tu boca. Si despiertas con dolor, no normalices más el sufrimiento. Busca otras opciones. La toxina botulínica está para ayudarte. Agenda tu cita de valoración.